Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini ara d-yawin di lmezwir, ad d-nawi ɣef terbaɛt n ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ass-agi s wudem unṣib yeffeɣ-d ayen i nettraǧu acḥal aya merra, Mobilis dayen tanunsi-d officiellement belli d nettat i yeṭṭfen la JSK, tesɛa 75 ɣef 100 n les parts neɣ les actions n le capital n la JSK. Donc, d nettat tura i tekcem akkagi officiel, akka t-id-tettwalim dakini, txebber-d belli tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, deg wass amenzu n meɣres, Mobilis tuɣal d nettat i yesɛan 75 ɣef 100 n les actions n tkebbanit n waddal neɣ ccarika neɣ la SSPA, JSK, akka d-tettwalim dinna. Ayen diɣen i d-yerran lwelha d akken Mobilis tkellef yiwen cadre supérieur-ines, c'est un cadre supérieur n Mobilis, wakini Abdelaziz Zerrouki, c'est un cadre supérieur di ccarika-yakini, di tkebbanit-akini, d netta ara idirijen la JSK, i lmeɛna-s akkit udmawen-nni akkit i d-ttawin sya u sya di les réseaux sociaux, xeddmen-as la publicité, am wakken ur tettbeddil ara, ça veut dire ad qqimen kan i leɛǧin-nni n zik. Lḥemdullah, akkagi tura Mobilis tegzem-itt akken yettlaqa, c'est un cadre supérieur ay yesselḥun la gestion. Tura, bien sûr, Mobilis mačči d takebbanit ixeddmen di le domaine sportif, bla ccek ad tger tiɣri i kra n wudmawen ara izemren ad ɛiwnen comme conseiller di terbaɛt n la JSK di le domaine sportif. Ma d ayen yeɛnan la gestion tura, ulac wi izemren ad d-ikcem di temsalt, imi Mobilis c'est une société nationale, tesɛa les cadres-ines, des cadres qualifiés, donc d nettat ara ibedden ɣer la gestion, ad fakken akkit, ad fakken iɣeblan-nni i d-yettilin, da xuṣṣen yidrimen, da kecmen, da ulac-iten, da akka, da akka, l'audit, Ɛmer Buzwar, ad fakken, ncallah ad fakkent akkit temsal-nni, bac akkenni ad tessiweḍ terbaɛt n la JSK ad teddu akken iwata deg wayen yeɛnan en matière de gestion. Tura ad d-nniɣ-awen sur le plan sportif, bla ccek, sur le plan sportif, ad d-ɣer i wudmawen izemren ad ɛiwnen, imyuraren iqdimen, wid yessnen le domaine sportif, bien sûr, ad ɛiwnen, ad d-fken afus n lemɛawna i la JSK. Donc, ass-akini, l'événement majeur n wass-akini, deg wayen yeɛnan la JSK, d Mobilis i d-yanonsin officiellement, akka i wen-id-nniɣ, anonsin-d officiellement belli Mobilis dayen melken 75 ɣef 100 les actions n tkebbanit n waddal n la JSK, donc la SSPA JSK. Lmeɛna-s d nutni i yesɛan la majorité, lmeɛna-s diɣenni, ticki tesɛiḍ la majorité, d awal-ik ara iɛeddin, quel que soit, xas yeɛni wiyiḍ, wid i d-mazal ad ilin waḥed n 14% ad d-qqimen i CSA, wiyiḍ d ayen yeɛnan les actionnaires nniḍen, voilà. Donc, mi ara neḥseb akkagi, 75 rnu-yas 14, atan i 90, deg wayen 10 ɣef 100 les actionnaires nniḍen. Dinna, 10 ɣef 100, ça ne pèse pas lourd devant 64, 75% le capital. Voilà, donc le gestionnaire iban, tura, imahat, nekkni, c'est des observateurs, nettmeyyiz acḥal ayakini, kra n wayen d-nenna neffeɣ ar ɣur-s, yeɛni neqqar-awen-t-id méthodiquement, parce que nessen leqwanen amek i leḥḥunt. Donc, normalement, tura, il y a un gestionnaire qui va s'occuper légalement, yesɛa deg ufus-is amek ara yesselḥu tarbaɛt, ur yettḥir ara bac, ur ttḥiren ara, Mobilis ur tettḥir ara bac ad tessali un conseil d'administration neɣ ar zdat, imahat ad texdem un conseil d'administration, neɣ ad teṭṭef kan les conseillers sya u sya, tezmer ad tjiri akken s-yeɛǧeb, bien sûr, takebbanit. Xas yeɛni di lqanun yella le conseil d'administration, ad nommin un conseil d'administration mačči s lɛejlan. Imahat ad fken lweqt bac ad xeẓren anwa ara d-yekkin, anwa ur d-yettekkin ara. Ayen i wen-id-nniɣ, imahat ayen yessefraḥen, seg kra n wudmawen yebɣan ad d-ruḥen, ad ṭṭfen, yebɣan, ttmennin ad ṭṭfen la JSK, xas tekcem-d Mobilis, ulac, ulac, rran-ten ar deffir. Donc, tefra akkagi tura fell-asen, ur zmiren ara ad ḍemɛen kter n wayen i d-urant kra les pages fell-asen. Donc, akkagi Mobilis tgezm-itt, udmawen yebɣan mazal ad ttkemmilen akka am zik, ad ttjirin, zeɛma ttwassnen, zeɛma ssnen, zeɛma akkit, alors que ulac, yeɛni, kra n wayen i d-pruvin. Le football national neẓra-t akkit la gestion amek i telḥa ar tura. Donc, tura, un bon gestionnaire, c'est un cadre supérieur, Abdelaziz Zerrouki akini, d netta ara ijirin takebbanit n la JSK. En attendant, bien sûr, ad yili un organigramme, anda kul yiwen ad yesɛu tamsalt ara yeṭṭef, ideg ara yelḥu. Sur le plan sportif, bien sûr, ad yili kac ḥaǧa diɣenni, mazal tinna deg ad nwali ar zdat, donc deg yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ akkagi tura, takini i d l'information principale i d-yeffɣen ass-akini ɣef, amek i s-qqaren, ɣef Mobilis i d-ikecmen ɣer terbaɛt n la JSK. C'est officiel. Llan kra, mlaleɣ-d iḍelli kan i d-mlaleɣ yiwen, yezɛef fell-i, imi s-nniɣ a weldi, xzu cciṭan, Mobilis, c'est sérieux, ad d-ikcem, inna wellah ma kac menha, nniɣ-as a weldi, iban, kullec yettbin belli kunwi ttkellixen-ken kra s les montages de les déclarations n wa d wa. Iḍelli, Medwar iwekked-it-id, Abdelkrim Medwar, la LFP, iwekked-d belli tarbaɛt n la JSK ad timlek majoritairement Mobilis. Donc, voilà, nniɣ-as a weldi, xzu cciṭan, yezɛef fell-i, yenna dayen, dayen, ur heddreɣ ara akk. Nniɣ-as dayen, eh ben, anef-as dayen. Nniɣ-as ṣber akka kra n wussan, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad k-id-iniɣ, ha-t-an ihi dayen, tefra. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Mobilis officiellement tuɣal d nettat i d, surfet-iyi, bɣiɣ kan ad d-uqbeɣ, ad rectifier la date du jour-ina, c'est mardi, hein, mardi 7, tiswiɛin ntettu, ntettu, ntettu. Voilà. Voilà, surfet-iyi. Wakin i d-tettwalim akka ar dakini, mardi, aql-aɣ d 3, 7 meɣres. Donc, à partir du 1er mars, Mobilis dayen tekcem-d di lkapital la JSK, stenyan lekwaɣeḍ, tuɣal d nettat i imelken tarbaɛt, d nettat ara iqablen tilufa. Ass-nni, félicitations i la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad d-nawi, bien sûr, ɣef wayen nniḍen, ladɣa lmatch-nni contre CSC. Qqimet-d yid-neɣ.